In 2021, Raminder Singh started the Herbal Land Project. This is a commercial venture based in San Isidro, Costa Rica, where we want to grow turmeric, ginger, tulsi, and ashwagandha. These are therapy crops with a high market value that thrive in Costa Rica. Tulsi and ashwagandha are both native to India but flourish in the Costa Rica climate. The Herbal Land Project has 3 core goals: to create natural products that support people's health and well-being, to generate job opportunities in rural Costa Rica, and to work in harmony with the environment. Community support is very important to us. In our first year, we have partnered with almost 300 families. The response to the project has been overwhelmingly positive. Here is what they have to say. Hola, mi nombre es Teresa Badilla y vengo de la comunidad de La Reina. Cuando supimos de este proyecto, lo apoyamos 100%. Hace varios años en estas comunidades había mucha gente, la gente se ha ido. Pero para volver a recuperar a esa gente, tiene que haber mínimamente una fuente de empleo. Habemos aproximadamente 300 familias en el Valle del Guao que nos beneficiarían mucho un proyecto así. A mí me gustaría participar en este proyecto porque sé que trae cosas buenas para todos, en especial para las mujeres que en estas zonas no hay ningún tipo de trabajo para ellas. La importancia de este proyecto para la comunidad pienso que es el que va a generar empleo para muchas familias de aquí, que se les hace difícil salir a los otros lugares como San Isidro o Dominical a trabajar. Soy aledaño de la comunidad de Atillo. Me vine a vivir aquí a Tres Piedras por medio del empleo que me está generando la finca. Y yo tengo una experiencia aquí en la finca porque sería el futuro del proyecto y sería muy bueno porque habría más empleo para... El beneficio para los niños sería aprender más cosas, tanto en productos como en trabajo. Va a ser muy beneficioso para ellos, una educación mucho mejor para ellos. The Herbal Land Project is proud to partner with the San Isidro community. Not only is the Herbal Land Project bringing job opportunities to this region, it's also creating sustainable relationship between the environment, local families, and customer health. It's a future-forward vision for all involved. Pura vida, Costa Rica.